Baa mahak ma nla kônde boñ le u ba mbôô? Di nla kobol i buk ini le mahak ni kal le hala a yé mahoñol ma mut nu a ntehe tole a nyoñ mam i pes ilam. Di nla ki kobol i buk ini ni kal le hala a yé mut a gwé botñem ni mam ma niñ ma nlo i yaani nu a nlo. W'a yil hala maboñok mé ni bipôdôl gwé. I niñ di niñ i len ini i gwé ngandak matjañ ma unbaha ñem u mut. Jon ñem nduru u nsiiha ho mbu. Dilo di mut a ntehe dikuu tjodisôna di yé dibe. Lelaa mut mahak a mboñ i ngéda a nkwo? A ntehe bé le i mbek ini i yon y'a tuga bé nye le mam mé ma kee loñge. A nyéñ i sélés boña wé inyu i yi kii i mboñ nye le a kwoo i mbek ini, ni lelaa a nla boñ le a telep, le a kwo ha bañ kel pe. Jon u nok le, i pahara mbek i ba wee u yé jôñ. Mut mahak a nyi le ndutu i ta bé hiki homa to hiki ngéda. Jon u nok le, ndobo i ta bé mingwañ mi lép nwo maa. Mut mahak a nyi bé ndutu, yak mahoñol mabe ma nlona bé mbuma ikédé mbôô wé, inyule a nyi buñge mahoñol mabe. Jon mut mahak a mbéna gwés nson wé, a ntehe mam malam ma yé ikédé nson wé. Mut mahak a gwé mawanda ma ntehe mam ma niñ kiki nye. Jon u nok le, bee bi nunga gwon bi ntubla kôi. Mut mahak a mpot ni gwel i mam ma mbéñge nye i ke bisu. Mut mahak a niñ loñge niñ. Mut mahak a ntôl bé dilo tini.